بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Къуран аятланы маъналарындан гелдик 122-нчи дарсгъа, 54-нчю аят, Ниса суратдан башлана дагъы. Баягъы жугьутлардан бирлери айта болгъан: «Мугьаммад уллу яхшы адам болуп айлана, оьзю буса къатынлар алып тура, кёп къатынлары бар», — деп, шолай тарыкъсыз сёзлени сёйлеген, Мугьаммадны намусуна тиеген кюйде. Аллагьу Таала не айта олагъа? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Конкретный жавап берип къоя Аллагьу Таала олагъа. Олар гюнлейми Мугьаммадны, инсанлагъа берген затны гюнлейми деп айта, Мугьаммадны деп айтмай. Бары да инсанлагъа берген затны гюнлейми? Аллагьу Таала оьз ягъындан сыйлылыгъы, пайхаммарлыкъ берсин, кёп къатынлар берсин. Яда ону тайгъанны сюеми, огъар берген зат тайып, пайхаммарлыкъда, шулай къатынлардан айрылып. Олар не дей болгъан? لو كان نبيا, эгер пайхаммар болгъан буса, لاشتغل عن النساء, къатынлагъа заманы болмас эди ону деген. Англаймысыз? Аллагьу Таала не айта булагъа? فقد آتينا آل إبراهيم. Биз Ибрагьимни семействосуна бердик деп айта. Мусагъа, Давутгъа, Сулаймангъа. Гьали олар бизин пайхаммаргъа айтмайлы эди чи бир затны. Аллагьу Таала о жугьутлар, оьзлер биз инанабыз деген пайхаммар бар чы, Муса пайхаммарны, оланы эсгерип къойду. Лап да прямой удар оьзлеге. Я сени атанг да десенг, нечик бола биревге? Давут пайхаммар, Сулайман пайхаммар. Олагъа да бердик китапны, пайхаммарлыкъны, والحكمة, пайхаммарлыкъны ва китап да бердик. وآتيناهم ملكا عظيما. Олагъа дагъы да уллу мулк бердик дей. Давут пайхаммарны 99 къатыны болгъан дей. ولسليمان, Сулайман пайхаммарны ألفا дей, 1000 болгъан дей. بين حرة وسرية. Бирлери оьзлени къатын, бирлери булай пленницалар. Алдын шолай тезде, оьмюрлери де узакъ болгъан чы алдынгъы адамланы. Ондан къайры шолай юрюле болгъан. Гьали ислам дин гелгинче де нечик болгъан? Биревню 12 къатыны, 100 къатыны. Ислам дин гелип ограничить этген чи ону. Дёртден артыкъны алмагъыз деп. Гьали оланы сёйлеме ери къалмады. Алайса Муса пайхаммар да къатынланы гьайын этип тургъан адам. О къатынланы эри пайхаммар болса, олагъа ондан ахыратына уллу хазна, уллу яхшылыкъ болгъан о къатынлагъа. Дюньясына да яхшы, ахыратына да яхшы. Ону иши сагъа тарыкъ тюгюл. О Аллагьу Тааланы буйругъу. Пайхаммарлыкъны да берген, ону да берген. Къарамагъа, сени иманынг гертими? Яда сен бир айыплар излеме къараймысан пайхаммарлардан? Шонча тавлар йимик, кёклер, ерлени толтурагъан кюйде яхшылыкъларын унутуп, сен бир къайда бир чангны излеме айланасан. Шо кюйде гьали алим адам бир-эки къатын, уьч къатын алып къойса, ва, къатынланы артындан айланып турагъан зат. О ихтияр Аллагь берген. Амма бирев бу якъда ит йимик саякъ айланып тура буса, 100 къызлар булан, 70 къыз булан айлана. Бириси айта эди: «Мен айлангъан, саякъ айлангъан къызланы къошсам, бир гюрен толажакъ эди», — дей эди. Бар чы бир уллу гюрен, аран толажакъ эди. Оланыки гёрюнмей. А бир гьалал кюйде бир къатынгишини боюнуна да алып, шогъар тарыгъына, яхшысына, яманына да къошулуп, кёмек этеген, боюна бирдагъы намус алагъан эргишиники, о къатынланы артындан айланагъан болуп токътай. Муна шолай имансызлар сёйлейген затлардан сакъ болма тарыкъ гьар бусурман адам, иманы бар адам. Гьали шу аятдан англашылды: أم يحسدون الناس, олар инсанланы гюнлейми деген заманда Аллагь берген оьзлеге сыйлылыкъны. Шо кюйде къатынгишилени де ихтияры ёкъ, эргишилеге Аллагьу Таала бергенми ихтияр дёртню алмагъа? Гьа? Огъар шону неге ярай, ярамай деп сёйлесе, Аллагьу Таала берген гьукмугъа къаршы чыгъагъан бола. Аллагь берген гьукмугъа къаршы чыкъгъан адам о уллу гюнагьны бойнуна алагъан адамдыр. Бу Сулайман пайхаммар дюньяны елеген адам болгъан. Огъар гьали 1000 къатынны, онча къатынгъа етишип боламы, елеп боламы десенг, Аллагьу Таала ону алма ихтияр бергенине йимик, огъар гёре гюч де бере, огъар гёре эркинлик де бере, бар онгайлыкъланы береген Аллагьу Таала. Жинлер, инсанлар сюйсе сюйген ерине учуп бара болгъан. Гьали жугьутлагъа мунда ответ болмакълыгъы, жугьутлагъа ответ болмакълыгъы конкретный. Гьали жугьутлар Муса пайхаммаргъа инанабыз, биз Ибрагьим пайхаммарны миллетибиз, Сулайман пайхаммар да бизден гелген дей чи дагъы. Дагъы олар шо сиз айтагъан пайхаммарларды алгъан Мугьаммат пайхаммардан эсе кёп къатынлар. Дагъы олагъа да алайса сиз къатынчылар деп айтамысыз? Сизин пайхаммарлагъа да сиз сыйлайбыз деп айтагъан. Шолай жугьутланы токътатгъан дагъы сёйлемесдей этип Аллагьу Таала. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.